No ja som aktívna bola radvoju a my sme v Budyšine tiež aktívne. Jenož Pfarrer Nowak Radvorský byše za môj čas ešte aktívne, je najo tiež vyrval a tak. Tu nie on tiež rade ze mnou serbsce rečal a samo oponil, že sme na serbskim zaredi živali. Je on samo prispuje, že som me oprašal, što Žurjan čini. To byše za njega jara zajmo, on ville zonju, što so v Serbach stava, a što ci ľudia také činia. Ja som samo s radvorskim Pfarrerom. My sme s kolesom jezdili, druzy też ešte, tu je tam junu za mesiac kemše. W Minakale a w Nesvačidle, dokud byl tam přesedlince. Do Nesvačidla jsem ja jenož jeničky krot sobojeva, ale do Minakala jsme mu hustišo jeli, jsme měli kemše ve evangelické církvi, tam jsme mu tež dívat dvorali. S Minakalom jsem ja tež zeznala tu žonu od Ščapana, od Ščapan Gerata. Also Nana Pfarrer, ja. Nesvačidle byše, najskoro nisu tak bili. Ale, te smo mu tam jeli, da me je še Pfarrer Wirt Rune Dvojnikaj. A ta sotra švesta Dorotea, ki še te z nami s kolesom přece sobojeva, a najskoro bych nebe toho prenje. Tu me je še hižo dječi, da je ona obžarovala, a da je Pfarrer Nowak pravite tež narostu.